Mbuya more? Nyorokia iga, nyorokia iga, nyorokie! Nyorokia iga, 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 iga! Aye omogaka Fred, egento eke inche ndoche eki twakorire. Tindi konya gokwana mang'ana ka Ben akwane. Aya, Omweshimiwa Ben Momanyi. Harambee! Harambee! Abanto ba Ikonge mbuya more? Mbuya more naende? Aa noo tokoigwa tutam. Igo more tutam. Mbarenge bagoteba one term, one term, one term, one term, one term, one term. Abanto baminto ba Ikonge, North Mugirango na Nyamira engima, sisi kama Sisi kama Wakisii tumeamua. Jana pale Kisii nimesikia vinyangalika wengine wakisema ya kwamba sisi Nyamira na Kisii tuko na kura 600,000 peke yake. Tumesema hiyo 600 yote itapigwa kwa kikapu moja ihesabiwe. Na tunajua usegamo manyite lero nonkurara eba ya UDA nitaifunga leo. Leo naifunga hapa Ikonge leo. Mbarenga togoteba ng'a oyo minto Ongaro. Oyo minto Matiang'i support aende bila kupingwa. Harambee! Ah, one minute. Harambee! Igo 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 igo. Njubu na more igo. Omakono Matiang'i. Fred Matiang'i. Igo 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 igo. Namata Karuba. Igo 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 igo. Ongaro Igo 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 igo. Ben Momanyi. Asante sana tika kama shaba kwani. Aya, Mheshimiwa Kemosi. Harambee!